Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parliament Chokihola police station angkang Chokihola pen Borpung kacheleng agari ihum vosik ni phain koyarni ada por phai sir ke bapor sari huti pen borlang soda bor soponar lengalong pickup agari kachingkoi hur adim along amat asupuinut laso along asarpi nut banghini piso sota elong vera dim along amat apran kedam na ada bapor Borpung pen pu thoi mate Chokihola nat ke wang boma husi bor supon arling along men break fail derma tovar along chingkoi bublo la sogari pickup kate warabang James ingti pusi pangthek ponlo kachingkoi gari number AS23CC5199 la sogari kachingkoi hud adim along apran ke damatum Borpung sarthi timung arong amekar kalitang hartison kramsa artaningkan ingkoi asar piamen kalitang maria rong pharpi artaningkan phukep latum banghini ke adim along banghini mat apran damjul la sohut ahiring tangrak areng hukiso kadukawe bangke batum aphan tong sekot pen nilip hawar along rar cyclem bangpu bidia teron na penari sangho tum Chokihola BPHC along sekelang aphan pon bonta aphi sekelang ajaton humruyan kaliamat tong sekot pen 108 ambulance hum nilapen nilip KCS zone ame phuan parta nilip poetry and arts foundation ame phu sujitimung SASA ame phu mirjeng rongpi lapen ongdung arisang hotum cherap chitu dunsi golaghat civil hospital along ponsi nonamat selang ponbomla lapen halpu banghini piso so pran kedam joya bangarpum atuma phan Chokihola police station OC karna pegu atum kithilor abangarpum along pali damsi arona tengpen postmortem aphan Dipu Medical College Hospital long an pontang lo Chokihola pen sonjit krola pen koilamati pen samsoningti carbing long life